Hello sopite, tulai hi ninlung lam hi toh kilhonin leiset chunga hin thilsoh kidang hi nitin aum jingin, ahin mihemte lungtah jeh hin koiman ima behseh in agel tapon, angaiya soh bangin igel gam tauvin ahi. Ahin hiche ho hi Pathen in aloupina eivetsah uva, eikou nau jong hidin ginchat aumin, aban le ni ninung lam ahi phatna hi thilsoh kidang dang soh jong hintin, ipi chu hile tuni hin igamsung le gamdang iumnau gam hoa thil kidang soh ho ana vekhom kit u hite. Akhatna, ehsan te chunga ukeng. Bible a Exodus bung 8 chang 1 a kona chang 7 sunga kimu dungjuiya, Pakai Jesun Mosi jah a Egypt lengpa koma chen, Pakaiyin hitin aseiye, eihou theina diuvin kamite sol tan, nada le nagamsung dimsetna uphoh kalhah ding ahi, tia agaseisah le, Pharaoh in alunggel khel louva Israel mite alhadoh lou jeh a achung uva uphoh alansah dan Bible a kona kimu tabangin, hilai video a jong hin ehsan te Arambai Tenggol ho geina muna ukeng tampi ahung chomdoh sausau un, alupna chung uva athang jeng un ahi. Hiche hi ivet le Pathen in Israel te aumpi a, agalmite Egypt te chunga hise alansah a, asuhgenthei a, Israel te alhadoh diuva temna anei chu ehsan te chunga jong themkhat hi muthei dinga ahin umdohsah hidin ginchat aumin, ahin ehsan te hi dragon semthu ho ahijeh un, Pathen thulang hi ahetchen louhel diu ahi. Ajeh chu Meitei Christian tampi in jong Pathen houdan a kisei vang uva, Pathen doho apanpi jing ahijeh un, doi le ai ho ho milim semthu ho toh akikhetna aumpon ahi. Anina, Moreh a meichanga kona Pathen in ahuhdoh. Bible a Pu David, Pu Samuel le dangdang Pathen in sahang le galmi hoa kona ana huhdoh bangin, inampiu sepai tampi le nam mite tampi jong thina a kona chung Pathen in ana huhhingna banjomin, hilai video a kimu dungjuiyin Moreh a chapang khat jong alekha sim petna meichanga kon ana huhdoh kit in ahi. Cha chu ka chin, chilai a nao hi Saint George student hi na. Mission Veng a. Nao na min ipi ham? Daniel Jamgolin. Daniel Jamgolin na. Ahuti le, tunia chu ipi thu um a, chilai hi na bui ham hin sei o nao. Kei lekha ka sim lai pat a diagram ka jih le, ka jih le, ka jih van lai pat a scale, hitia ka vet vet na scale anoi a ka koi, ka um le. Tribal welfare la pa meithorong gen ta achang hung len jal cha, kei ka het doh lou ka jih le ka hot. Heta ka koi ka hot koma pa ta hung len lut cha. Kei va ka jih jih le ka bom hon lai pat a ka kin hon len te. Ka jong to. Kei niang ka hol mo hon, ipi ham meithorong gen chu, hung gen chu ka ti hon la. Cha ka vet vet hon la, ka lekha bung kan kimu ro. Cha scale hung liang, akha pa scale hung liang thang in te. Kei niang, ka nu na, ka lekha ka phoh la, ita ka phoh la. Meichang, iti meichang ya. Akom mal ngai. Ena min te chia. Lekha i chana pa la, chana hom pa ka nung do hon ta. Kei niang, ka nung do hon. Meichang akimu phat a chu. Hita ka um hia, ka lu chang kom chana hung liang lut ya. Cha. Hiche hi meichang chu. Hiche hi meichang, tribal welfare a pat a na, thalgin a pat a chu, hiche meichang hung leng lut a. Naopa lekha sim lai tah a, hiche hung leng lut a. Ka chalat le amang bui di chat hin na, kicha tah a nu mu hin che a chu i hung kou va, naote hon ka ga che hin che, thalchang hi. Hin vetsah ta nao, thalchang chu. Hung leng lut chu. Hoilang a pat a hung leng lut ha? Inchung na. Cha, inchung, inchung. Chi Langva vang khu he chu. Cha khu. Zoom. Hiche lai khu, hiche lai pa hung leng lut hin. Hung leng suh a. Hiche lai a naopa, lekha sim pa. Lekha sim lai tah hung leng lut a, chi thalchang hi, chi thalchang hi. Proof e chi. Athumna, outpost keh in asei. Muntin gamtin keh in asei a, athi jong tampi thusoh a kimu jingin, chubana jani dung vel a jong chun keh in asei le athi jong aumin ahi. Hibang chun Kuki volunteer ho outpost mun khat chu hui le go akithon, amutsetna bana keh jong akhen, post khat chu asep khan, akavom deh jengin, ahinlah Pathen in eingailutna jal un akisukha, thi amang koima vang aumpon ahi. Lai ho jong hi. Thi kila kikel lai chu. Sep lhai jeng e. Via vo hoi ta nai jeng e. Lha to teni current in amat na cha nasa lheh. Alina, nisa hung thim ding. Thusoh a kimu dungjuiyin, date 8 ni le nisa hung thim ding, solar eclipse hung um ding ahi tia thusoh ahung kiso in, ahin akiso bang chan in, vannoi pumpi a ana um deh pon. Ahin mun khat mun ni a sun lai changin solar eclipse ti chu eiho het dinga, nisa o in aval itiu chu kidang tah in ana soh in, sun lai chang tah in nisa chu athim in, khojin muthim pet abang jeng in ahi. Hiche video lui masang pia ana soh ham ahilouleh, tu thah a hung soh ham ti vang chu akichen pon ahi. Angana, Mizoram a thilsoh kidang. April date 11 ni a social media a kimudoh dungjuiyin, Mizoram gam a vanchung lam a meikhu kol kidang tah khat mudoh ana um in ahi. Ahin hiche hin ipi avetsah a, ipi jeh a hiti hi soh ham ti vang chu akichen pon ahi. Agupna, ehsan te gitlouna. Tuchung ehsan te toh ikiboinauva, ehsan ten tu thah in Imphal sunga eimi hon adalhah u thil ho ahin kichom phat kit dan u video ho akimudoh kit in ahi. B. Chuban chomin jong Pakai Jesu lim kitunna chunga a flag u kitahdoh kit un, hitichun Pathen dounan gitlou engset abol kit un ahi. ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯊꯤꯕꯥꯏꯀꯣꯟ ꯖꯤꯖꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯣꯏ ꯊꯤꯕꯥꯏꯀꯣꯟ ꯖꯤꯖꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ꯫ C. Chuban chomin jong isopite New Thilong chunga gitlou engset abol un, akhut akeng alu atan un, kichepna changin amang kit un ahi. Chujong chu aphatai tilou laijin, along kisan jong eilahdohsah thei kit pouvin, tugeijin hoilanga aselma athah u tam ti akimu tapon ahi. O loite ho, isopiu Lanidunga firing a Phaileng mol langa umlou teni chu chan gei dei tam ti chu nalungdon diu katahsan in. Janhi sepai hon ahin hetsah dungjui u chun, Moirang Purel vel lah a hi Meitei hon guhthim a hi ana vui dan u ahin. Tichu janhi sepai hon khutdoh ding atiu le, thutah a kivui jeh chun ana khutdoh kit thei tapouvin. Chuchun tuni a hi khutdoh thei dem tia plan agon lai tah u ahin. A video ho kamu chun, Pathen koma katauvin. Nalim le namel a nasem mihem khat kibolna dinga val hitalou ham Pakai tin katauvin. Sagina, ehsan te gitlou jeh a Pathen gotna. Ehsan te gitlou engset le phatlou jeh in Pathen in achung uva kidang tah in vangsetna chom chom alhunsah in, chuho chu aban ban in naveu hite. Date 16 nilhah chun ehsan te thingphung khat chu alhuh in gari tampi ajepset peh in ahi. Ahin abang in asei le ehsan hon gari a a accident nauva atalhuh uvin akimu kit in ahi. Ahin hoiche chu hitale, phai sunga idalhah u, inei igou ho achom jeh uva, amaho nei le gou gari ho hi thingphung in ajepset peh dan ahitai. ꯎꯁꯦ ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯄꯤꯠꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯨ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯇꯣ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯋꯦ ꯃꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯞꯄꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ B. Hiche keu hilouvin, eimi ho in le lou ahal lhah uva, asuhset jeh un, hui le go akithon, thamna pokpi muna, in le lou asusen, gari jong phabep pi, hui le go akitho chun, asuhset dan thusoh in akimun ahi. ꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯀꯅꯥꯏ ꯄꯣꯁ ꯅꯨꯡ, ꯀꯅꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯅꯨꯡ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯉꯛꯄꯅꯦ ꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯁꯤ ꯁꯥꯠ ꯍꯩꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯂꯣꯏ ꯅꯟ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯗꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ Si, chikeu hikit louvin, Esan te community hall jong huijin amut lhuhpi kit in ahi. ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯚ ꯅꯠꯇꯦ, ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯊꯝꯃꯝꯕꯩ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯨꯡꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗꯦꯕ ꯁꯦ꯫ Di, chuban jomin jong, Esan te flag jong, atun nau mun ni jena, huin asem lhuhpi kit in, Esan te din, lungneo um jengin. Hiche hin gal ahin lal uva, ahung nop uva, ahung lhuh diu ahin vetsah u, ahidem tin jong, tahsan aume. Agetna, Esan te athipa lima, Jesu Christa lim tabang um. Hilai lima kimudoh dungjuiyin, hiche Esan pa kitha jouva, lim kilahna hin, Pakai Jesu Christa maisu chu, lunghan melpu tabangin, kidang tah in asuhdoh kit in ahi. Akouna, Euphrates vadung kan jouva, gingim nei. Bible in future a ahung lhung ding asei ho lah a, Euphrates vadung kan ding thu ana sei bangin, tun Euphrates vadung jong ahung kang tan. Ahile hilai video a kimu dungjui kit hin, Euphrates vadunga akan jouvin, kidang tah in, mihem kisen gin tabang, gimnei tah in leinoi lama konin, akija kit in ahi. Hiche kisen gin kija ho hi, Bible a Revelation bung 9 chang 14 sunga kisei, vantil li kihen ho chu, ahidem tin ginchat aumin ahi. Nangin iti nagel em? Ana ven nang nalunggel dan hin comment tam. Asomna, vohnou kidang. Hilai video a kimudoh dungjuiyin, Lamka Old Bazar a vohnou kidang tah khat ana pengin, ilah kona ipi jeh a hitabanga hi vohnou hi peng ham ti vang chu athuchen akihepon ahi. 11, igam uva hui le go. Esan te chung keu hilouvin, eiho gamsung jenga jong adeh a Singngat langa hui le go akitoh in, in themkhat asusen ahi. Chuban jomin jong, Mizoram langa jong gel nasatah in alha kit in, in tampi asep vangsesu jengin ahi. Hiche ichung uva, hitabanga vangset itoh ho hi, Pathen gotna ahidem, ahilouleh Pathen kouna joh ahidem? Nangma nalunggel dan hin comment tan. 12na, Simtongbung taona mol. Masanga pat in Kuki nampi taokhomna KNT hi, kumseh le Simtongbung mol a ana kibol jin, ahin chomkhat chu ahung thipchen in, akibol ham akibol lou ham akihe tapon, ahin tuthah in, nam mite themkhat in, kilungtoh tah in, Simtongbung mol chunga aga kaldoh in, taona loupi tah le kineosah tah in aga mang un, cross khat jong ahin tungdoh un, kipa um lheh jeng un ahi. Hiche thil kibol hi, eiho keu hilouva, Pathen jong akipa ding tahsanna lentah akinei jin. Hijeh chun, maban jongle, ibol jom jing diuvin deisah um lheh jengin ahi. Anina, chukeu hilouvin, inam volunteer hovin jong, Pathen loupina dingin, Bible chang simkhomna anei uva, maicham asem uva, Pathen hatna sunga, gal abol jing u hi, tahchapa dihtah ahinau, akilandoh keu hilouvin, Jesu Christa nungjui Christian te hidan u Pathen loupina din ahin tahlang un aloupi lheh jengin ahi. Thukhum khana. Tu chunga hin social media a ehsan ten Jesu Christa lim chu ahilou lou aseisah un, totnopna le kichepnopnan amang kit un, social media a hiti viral jengin ahi. Ahinla Meitei Christian hon dou le mala in ahiti panpi nalai uvin, nikhat le vang hin itobang le ichan sanga Pathen gotna hi achung uva hung lhung ding ham ti hi akihepon, ahin hung kimnei lheh ding ahi. Ahin Pathen dihtah ahi lam ahetlou jeh uva ahiti bol u jong ahi nai. Ahin eiho Christian hon Pathen hing le dihtah ihet uva ihiti chonset u jong hi thupi jo ahi. Hijeh chun sopite, Pathen lungdeisin hinkho kisem phat u hitin, Pathen lungdei hinkho theng chu mang utin, i Pathen u le i nampi uva dingin panna thei chanin kilungtoh tah in pan lakhom jing tau hite. Pathen in Kuki nam mite phatthei boh tahen. Hello sopite, hichan hin nachai u hitin. Hiche thu kiseina a seikhel bolkhel aum khah le kingaidam utin, isei khah cheng u hi mipite din Pathen in eimalsompeh tauhen, kakipah e.